Boti lalo hakran tayo Chukha sansarni yakrai go Boti lalo hakran tayo Chukha sansarni yakrai go
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Tekto by tekto kotor buskango phai tango kirima singsa nangmung buskango phai tango tiar ngei tonani jora ngei tongkha sisawi tonani jora ngei tongkha naisingi tongnai rokno bomuito khe bobo haino khosawi telang thangnai naising tongsidi. Panani pelawo olang mani khorang pananai tane jotta khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei chibai rawi tini pandawo lam sokjaphiyo
Belai ke hambai na rok jot no opanda no nai tamani bagui te kai to ni kok thai rok no khna regui serang regui tamani bagui na rok no belai ke hambai जों amai ke na kai te ni kok thai rok no salbrum khna lainai serang lainai hake sing tebo phalawa tori logui man laiwana tini ke sang khna lainai semai katal ni na phunuk jak mani bisap rem sukuni tang sini nisimi tang ji suku jora no teiwi tini bostung hai na hai mol paina ni kok rok no tin salainai tei serang lainai थांनाय बेराम रगो जों सुवारि खरक ब्रै रग जन काइसा के ततर तामानि लगी लगी अहाव बिरमान जंजाल टेक्ट काइब्रै सकफाइमा कक रग खनालाइखा तब के खरक ब्रैनि उलनि सुवारि ततर ताम बिरमान जंजाल टेक्ट अहाव फाइख्लाइखा आबन तै जों खनालाइनाय आज जंजाल टेक्ट बिरमान अंगानो कुक थरा रखाइखे गिरिमा सिंसा वारनाय चोकनाय वासिकनाय बाहान चानाय फाइबेबाना आ बिरमान फाइमा उलखे खरकबानी उलनि सुवारि बिनि ततरसे सुवनाय तामनाय आ सुवारि बिनि ततर सुखांखेन सुवारि खरकबुरि अंखरै फाइनाय हाके अ हानि आसो बररकनि बिसिंग बागथाम बागै बागकाय साजरा तै बेबा बुथार पाइबायनाय आ सुवारि रक ओंखा बुथारनाय सुवारि रक अकक जों ताबक खोनानानै थाङै दङ फाइदि अकक थरं तै जों ताबक गाहाम के खोनालायनाय सोलोंलायनाय तामखे रोसाब मोंतां सासगां खानाय बोखानो तियार ख्लाय नालायग्रानो Knawi tajanai khapani kicingno ang tinini pandawo mathanai subrai Jesu Kristo ni mangkatharbai haina hai khapang yapari lam sok japio kicing tinini pandawo kiching khnalaibana tei suranglaibana phunuk jakmani buchap rem chukuni tangsni ni smi tangsi char jorana tiwi khnai tajanai khapani kicing chang smai katalni phunuk jakmani bisap
remchukuni tangsni nisimi tangjicharno tini salainai sranglainai nei thaijing ang saka oro phunukjakmani bisap remchukuni tangsni nisimi tangji jorao chung swijak nunglaibo a kuk thogrokno chobao thangna hanei tiar angjak korairok hai nugo borokni bokhorogo rangchakni motokhai bumukhangbo borokrokni bumukhang hai bukhnai hinkeba bwrwirokni bukhnai hai bua hinkeba mangrungrokni bua hai sorni khaklap katijaknai hai bai borokni khaklap khopjak phia borokni bukrang pungmani hinkeba sobao korai kwbangma korai malkhung sowi khasigui thangmani khorang hai yongkheb rokni hai boroknibo khitong busugo chukjangnai tongo hake borokni khitong bai simino borok nokha talba jora borokno lengsarowi tongui mano nechingaro swijak nunglaio khanamai tongnai khapani kiching kuk thogrokni mukhang rokse borok rokni mukhangno kosol phu tei a kuk thogrokni bokhorokni khwnai hai tongni tongmarok kheba bwrwirokni khwnai hai se angsinai phu juel bichap remsani tangdogo juel sao aborokni bua rokhe mangrungrokni bua hai angnai hnai khanai tongnai khapani kiching o kuk thokno solya phia kuk thogrok bai borokrok talba romui dorothaksa khe tekto rojak bainai jisuno nornai jisuno poito khlaiya borokrok omhai khe tekto rojak bainai khanai tongnai khapani kiching chung tabo khe phunukjakmani bisap remchukuni tangsi sao thanglai sibana oro chung swijak nulaibo boroknibo bugra tongo abo hakorni barja berjak asuari boni mung Hebrew kok bai hinkhe Abaddon Greek kok bai hinkhe Apollon omo sokomonai hinmani se khanai tongnai khapani kiching soi kuk thogrokni ba bubagra akorok kusikrui tamokhe oroni kuk thogroknile bubagra tongo tui dulnai tongo kokbiti bisap remtham chini tangnai chi snio sao soi kuk thogrokni bubagra kwrui hnai o kuk thogrokni bubagra eba tui dulnai sangkha chukhani khikhlai rohorjaknai suari rokni bisingni jephha khoroksa angui mano abono a kuk thogrokni bubagra shaitanni kotorta teibo o hano je muchung tui khlai sidi hnaino phiyogui rohorjak sinai belai kirima singsa ungnai a jorao boni mung Hebrew ni no chini kokotubu khe komor mung tei Greek ni no chini kok bai sekhe sokomor nai khlaio Daniel sao shaitan rokni bisingo kotor majar sti khe khagjak khlai samung eba asuk phang tongo hnai episo bo chung nuklaibo kaitorni suari rokni bo abo hai tongmani kotor majar ste khlai samung tongmani phunukjakmani bisap remchukuni tangchini thanglai sibana oro chung swijak nulaibo kirima singsa kaisa laigrakha aboni ulo tei mungnui kirima singsa wngna tongkho puilani kirima singsa wngkha a paithakni tekto kotor jora tei aboni jora wngkha talba angkhakao tei mungnui kirima singsa tongmano a jorano supungnai hnai oro sajago tei mungnui kirima singsa tongkho hnai khanai tongnai khapani kiching phunukjakmani bisap remchukuni tangchi thani simi tangchi brui jorao swijak tongo afru khorok bani ulni a suari boni bem tamkha ang kaitorni buskangni a rangchakni haya
bwkhak rokni kok sama khnakha nero jeng sijak nolaibo khorok bani ulni a bem tamjak a suari hainei sajakha Euphrates tuima kotoro khajagui tongnai a suari khorok brirokno phiyogui roidi nero jeng sijak nolaibo jefru khorok bani ulni suari totoro suo bem suo rangchakni hayani bokorongrok ni bisingni dagimung khorang bungbokha rangchakni haya wngkha surimung ni mari o hani rini noktharni haya a kokno sao totorok suna chengphru suari arono surio nugo jeng phunukjakmani bisap remjani tangthao a khorok brini ulni suari totoro simi suya bo dabo dagijakha Euphrates tuimao khajagui tongnai suari khorok brirokno phiyogdi hnai a suari hayani bokorongrokni se dagimung khorang phaijakha a khorang abono Kristoni khorang khnai tongnai khabani kiching tabuk a khajagui tongnai Euphrates tuimao khajagui tongnai suari rok shaitan rokno wngmana borok hamya ya hinkhe tamungui khajagui tongnani borokno phiyok kheno hayungo komormungbo tui lomphlatui khata borok buibai alka khese khawi tongjak khnai tongnai khapani kiching tamni bagui borok Euphrates tuimao le khajagui matong khna oro dokholono Eden thaiblung kalaio borokni sumsok arono puila chengrao puila borok buthar laimungbo haino arono chengrao puila soba nanglaikramanibो arono chengrao nangrao orono puila tui torgrao hakhe bebak hano kobolui paio orono Babelni tower bo wngmo oro dokholono Babylon songrok bai Israel songrok romui tobui tongrok phaijakmani takjak mwtaino khulumnai a Babylon songrokno tekto kotorni jorao bororok teibo dorokhe sumsok khlaibenai khnai tongnai khapani kiching Euphrates tuima salthang bai salka baino baknei khlaio Zakaria bisap rembao Zakaria sao tadal tongthar paithakni bagui Babylon o bachalangnai hnai ao arono paithakni bagui shaitan bachalangphinai khnai tongnai khapani kiching chung tabo thanglai suino phunukjakmani bisap remchukni tangchi bani simi tangchi dojorao tamo sijak tong oro chung sijak nolaio hakhe a suari khorok brirok phiyogui rojaklaikha sangsarni borokni khakthamni khaksano butharna hnai borokno tiyar khlai tongjak o jorawono o salono o talono te o bisiono butharna hnai borokno tiyar khlai tongjak a sengkrak korai busuk bang abo ano saikhna rokha abo borok ranui chira sai kao omhaike chongra sijak nolaio kiching tabukhe a suari khorok brirok phiyogui rojaklaikha borok se a jora a sal a tal te a bisini bagui khatibui tongjak goja khnai tongjani khapani kiching oro je sarjakma haise wngnai totoro kongba ni ulni bem kongba ni ulni bem pungkheno khakthamo khaksa ohani borok mathibenai chung swkangno nugui pailaijak khakbrio khaksani borok mathibainai hnai tabukhe khakthamo khaksa se wngsio hayungni kaisao khaksa borok a tekto kotor jorao buthar paijak bainai
mathai simani kothoma kaham remnai chibreni tangnai chini o subra Jisu Christus sao tamake kaitor a salrokno bararokha angya ke khorok saphane kathang tongla khamung haifane boni chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bararonai nei seijak tongaro mathai simani kothoma kaham remnai chibreni tangnai chini o chung nuklayo kijing sengkrak bangmani engkha ranui chirasai phu khnai tongnai khapani kijing oro chung nuklaikha Simon laikha hayung kukthok hai khlai matai hamya bai kuplung angsinaikha ao jarao tekto kotorni jarao tabukhe borok choba nangnaina bagui se chubok jaklaikha subarok male a kukthok rok tekto kotorni jarao se soi soi hagnangini choba kotor ba angnaini de khnai tongnai khapani kiching a khorok ranui chirasai le bororok de klaina angui mano borok tamokhe angle khakao aborok mutai hamyarok se angwana hnai oro se ngui tonglango a shaitan surani bai duglam phiokmani buthai tamo duglam hamale thak phlaiya kuthukni duglam khnai tongnai khamani kising subra Jisu Kristono poito khlaiya subra Jisu Kristono nornai awti borok hamyarok borok kusumrok a shaitan bai baksa thak phlaiya kuthuk bisingo kikhlai rojaknai phunukjakoni bijap remchukoni tangti snini simi tangti charjarao chung sijak nulayo ang nukmani a korairok bai kasanai rok wngkha aha borok khaklap katijaknai gwnang gja abo hor hai kwsak sapir holong hai kwkhrang gunduk hai kormo a korairokni bokrok hingkhe mangrung nokni bokrok hai phia hor hoku tei gunduk borokni bukhukni ongkhori phaio amhaike chung aro sijak nunglaio khnai tongnai khapani kiching baksa bororok kheba hanbaio omoba teng se blehnai tekto kotor ni jorao teng samungo thepa jaknai hwnui borok baikhe saimanna khnai tongnai khapani kiching chung bwskangni kok se salaiwi tongo aboni sai doro manui se angui mana hnai anglai khakao korai wngkha sobani langma eba yabrui chung abono nuklaio job bijap remtham chichukuni tangchi chukuni simi tangnai chiba jarao oro chung birman mungtham nuklaimani khnalaimani abo soi soi abo Maria horbu soi soi horno hokubu soi soi hokunu gundukbu soi soi gundukno Sodom bai Gomorao bu soi omhaino angui thangkhani de soi soi hor phaiwi soi soi gunduk phaiwi khapra roi klangkhani de angkhakao tekto kotor ni jorao oha Sodom bai Gomorani slai teibu dorokuk angana hnai khnai tongnai khapani kiching chala bai chala bwrui bai bwruini selengma singsa tongmungba Sodom Gomorao ahaino yakarjak kebo mungsa khakalaiya gja kebo mungsabo honglaiya gja yakarlaijak aboni bagui kaitor jolijagui borokno busthumo yagul suo khnai tongnai khapani kiching oro jorao hayungni borok khak thamo khaksa mathui bai kha jabra bobra glang glang khak thamo khaksa hamya angui mathangkha muitanarokdi sil kaithamni ulni phiyokjak phruno borok khak brio khaksa butharjak paibaikha bewak hase sokomor paijak sinai tamokhe subra Jisu Kristo sao abo hai bo khlaina roglak hnai
mathai simani kothoma kaham remni chibreni tangni chinigo borsao tamokhe kaitor a salrokno bara rokha angyakhe khorok saphano kathang tonglak khamung haifano boni chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bara ronai nei oro chung sijak nolayo hakhe bororok a jorao thৈमा khe sak sak thৈna sase sakthar nai khanai donai khabani kiching belakhe tekto doro thakjak nai tekto kotorni jorao aboni bagui jang subrai Jisu Kristono poito khlaiwi yasakna nango Jisuno poito khlainai rok simi se yok nai tekto kotorni swkangno bo mulphiliti saitlanai boni poito khlainai mothano moitonaro dikhapani kiching je Jisuno siniya Jisuno poito khlaiya Jisuno kiriya Jisuno bokya nornai tei borok hamyarok simi se tekto kotoro manjagui nai hakhe borok asukni tekto no marujusinai khanai donai khabani kiching bakha slairokdi sumsogo kalagita tongdi yapari rodi Jisuno jangdabo khe phunukjakmani bisap remchukuni tangchi chuko tuma swijak tong khuk tangi naraikiraswena oro chung swijak nolayo tamni hinba a korairokni phan bukhugo se khitongo butongo bokhorokni khitong chibuk haise bokhorok ganang abo baino bororokno lengreo ni chingoro swijak nolayo khanai tonai khabani kiching o korairok korai se klaiya borokni bukhuk bai se butharui mano korai phano bororokno butharmannai chibuk se borokni khitong kho belai kirima singsa haide kiching awat bagui nang subrai Jisu Kristono taya kardi boni yagromui tongdi jangtabo khe khuk tangi nelayono phunuk jakmani bisap rem chukuni tangnai chinismi tangnai chisa tuma sa oro chung swijak nolayo o birman rok bai buthar jakyai tongroknai tei borok hinkhe borok takma rokno yakarya borok motai hamyarokno khulumlaima thagyakho rangsakni rukphaini pitolni holongni tei buphangni motairokno khulumlaima thaklayakho ayangle borok mokolbo nukya khebo khnaya himibo manya a borok butharmarokno danda baji khlaimarokno tongmung sitra tongmarokno eba borok khokmarokno twiwi kha chinsa phano wngjaklaiya gja naiching aro nuklayo khanai tonai khabani kiching danda baji khlaimung abo Greek kok bai phermakion hono sai kok bai abono pharmacy hono abo drugs homani kokse tekto kotorni jorao drugs masaya manungya hnei hamjaklak phola kamajak bororok a jorao drugs sawi tongthokbainai tekto kotorni jorani busno a drugs se bororokno soichuk manna phan ronai ang khakao a kukthok bai warui chukjak bai phruke bororok drugs se chabainai na nei a bororok theiya phano theina naiwi tongkha abhaikhe ma tongnai amoni bagui borok drugs chabainai a tekto kotorno soichuknani khanai tongnai khabani kiching a jorao tekto kotorni jorao tongtharni kaisa hukumuse ngui thangnai drugs abo simia chuak arak bota tongtharni kaisa hukumo ngui mathangsinai aphro chung oro sajaklaio danda tei phekmung simino borokni chaya asugya tongmung sitrabu borokni chaya kotorma tongkho abono borokno khokna chubago
khnaai to janai khapani kiching chungtini ashik no khnai gasnai buskani pando malai laiphinai apro chungtebo kaitoni kokthai no tibi kaham kam salaiwana sringlaiwana tiboni hamari jaglainai kaito no maitona sithang hambai khapani kiching belai ke hambai opandano nai tamani bagi tei khalogui kaitoni kokthai rokno khnaragui sringragui tamani bagi belai ke hambai chungtini bo mol painani kok rokno khnalaikha salaikha aw poito khlainai rok muk phili kaisa bisingo tisai tlang jakma olo o hawo tekto bai tekto kotor sok phaisinai jung subraina poito khlaibai naisingui tongnai rok a tekto bai tekto kotor aro jaga jung manjakia je mukli kaisa bisingo tisai tlang jakliya borok rok kheba tekto bai tekto kotor mokol baithang nuknai tem manjaknai kirima singsa soba borok nuksinai sasarara rok borok nuksinai bangla kotor kotor borok mokol baithang nuksinai a jorao poito khlainai rok kheba subrai jisuni logyo khlaiui molbrum brum ni bagui khaksangma tongthokma tongwinani bagui sogui bainai khaksangma bai tongthokma kuplung angui tongui bainai phaidi poito khlaiui bono naisingui tonglai sibana bono naisingui tongnai rokno bo muito ke mulphilui tisai tlangnai pholani busakro tlang thangnai o kokthairni bagi jung tabo kaitona hambai rolainai ti suriui pandana mothagam bukhak thanglai sona surinai apa kaitona no belai ke hambai nini kokthaini bagi nini kokthai jungno haina hai phan katal ruwo thangui tongnani bukhao khasrang mung bukha basa mung nang ruwo haina banono belai ke hambai nang bai tongui nani bagui jung tiar tongmanani chubadi o panda naitonai nini busarokno jottono chubadi nang bai molbrum brum ni bagui tongui nani bagui tiar wngmanani saksakni sum sogrok bebak yakkarui nang bai bang tongmanani chubadi surima jisung bai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukuk song jottono o pandano naitomani bagui jung panda pairolaisnai buskani panda malai lainai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tongnasithang hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani singmarini saklaimung wngkha si thina lama khapangni kiching phaidi tinini singmario hablaiwano tinini singmari khe phunukjakmani bijap remchukuni tangchisniwo korai rokni bokhorok tamoni bokhorok no se kosol hwnei sajakhamu a mera b mangrung c sei d musuk khapangni kiching o singmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ngai manwana jung sakno beibai mangkhojakna musung layo muito khlaijaknani musung layo elem baksao kaitani samung phaidi hake borok kodo maromui kathang tong sak nana muito khlai tongbaibana
susah